Ikalah die, Radio Limo Tigo Ulang dipancarke melalui lime sateng bolo, nak nengo payo, nak nengo dem, radio ku nian. Nak ngape nga? Aku Kak Koyong Amer, sapo nak mayoi kanti? Selamat sore buat Koyong gale-gale yang lagi dengeri Radio Kukak. Men nak ngirim-ngirim, telepon bae, jangan sare IG, ye. Halo. Halo, Radio Lime Tigo Ulang, dengan sape di mane? Dengan Kang Gali di Soto Abah Opan. Oh, Koyong Kang Gali. Payo kalu cak itu, diaturi nak kirim-kirim buat sape? Aku nak kirim-kirim salam buat istri tercinta. Iwak hiu ngedek-ngedek, I love you, Dek. Kantap. Kalu cak itu, Pe Berejo nak mintek lagu ape? Aku minta lagu Terajana dari The Offspring. Dem, oi, jangan nak nyaro ke. Ado lagu itu. Ikak keyboard e, ikak mouse e, dem, carilah dewek. Santai bae, Bro, ngomong tu. Dak usah ngegas. Kagek ku datengi studio kamu tu. Datengilah, dak ku takuti. Nih, kau. Tunggulah di situ, ye. Yo, tunggu, ku tunggu nian di studio ini. Dak katek yang ku takuti. Jangan idak dateng kamu, eh. Hah, kamu belum tahu dengan Amir Codet. Nah, lamo di Jakabaring sano, jualan iwak, mereman, dak mereman, segalo macem itu. Dak katek yang ku takuti. Hah. Kecuali tentera. Ngapo dia ni? Wong aku datang ke sini nyari lagu. You gotta keep 'em separated.